Gimi ka Good Friday gu special tew hangge. Tingragibe, tomato, spring onion, sera chiringbe rutbe. Tingkuang ne gi ge kai a. Aramme na ka clean te, ata, talen chi chu da, tingkuang ne ramme. Good Friday gu hangge peche kecham kecham ne. Lang chu da ka. Here. Ka lang chu da. Kara chi kai le da. Good Friday gu special hangge lang ka tingkuang ne. Ya. Mix te zun te ko be. Tingragibe, tomato, sera chiringbe kai lu. Ka tingkuang ne kai da. Si. Okay, good, good. Okay, okay. Mix this nicely. Mix this good. Bung kena kai lu ne kechi a kai dai ka. Ne geli. Ka pedui pa kam da, pedui kai mak ke de lang chi kam da. Kai da bamboo shoot, chui ya. Ne mix te mak pa. Tingkuang ne ring chi e. Mix te zun te de ai de. Lang kena kai du ne na ka dau zi de. No finish. Ama. No finish. Going to finish. Video finish. Finish. Dhania patta. Almost done. Okay, now I'll mix. Mix te lu na pocket na da te bui da. Ka lang ke na, te ready da. Ne aize boil. Masuabe ai lang ke na tak pe su da. Pe ku da ka ko pe ta. Ne ma ka. Jang ka na. Mei mei di wa. Ko da. Ku kai ke, atuan. Ku kai.